Rajchontai bazar gana o thanai masa bo ang o je patient no naithangmani hinkhe koyek din age bini langma chokha, hinkhe tabuk 13 din haini bagwi ang anchokhe jesa wngkhe bono chuba phaikha Rajchontai o chini takhuk Rosiram Debbarma. Koyek din age thwikha hinkhe tabuk 13 din khainai, omoni bagwi bono kisa financial help khaimani. Sate sate tabuk Jomudar kami eba South RC Nagar bo hwno bono. Oro khai chini bukhukjwk 14 tarikh o bo thwimani. Chini bukhukjwk Rajlakshmi Debbarma. Hinkhe bini nukhungo bo jesa wngsak bo condolence service khaina bagwi kisa misa jesa wngsak antorte chubalai, chuba phaibai. Lukurok teibo nasigwi tongo, teibo lukurok teibo khatangwi tongo. Bwskango bobo hai khe chini EM chwngno teibo bobo hai khe twlangno, teibo bobo hai khe uansugwi tongkhana. O amchaini, nini amchaini lukurokno. Tamo amchaio chini lukurokni je osubida phuru bwchamani bagwino borok ano chongo. Ebong jephuru lukurok osubida kwlaio, sob somoi bwchai tongnai. Ebong ani elaka simiya sara Tiprasa dophani bagwi chwng bwchana bagwi bwchanai ebong bwskang salo samung khai thangnai. Hamkraini. Tini EM phaimani nono nini nukhungo chuba phaimani bahai ma? EM phaimani hwnkhe khatung ma tongkha, thangwi hwnkhe abo pura nukhung simiya. Jotono, jotoni nukhungo no bo omo hai khe samung abo hai khe khlaina nango, khe ani nukhungo phaima. Ang khatung ma tongkha, karon amo hai khe khlaina nango, karon bono aswk khe hamjagwi abo hai support khlaimani, bobo chwng support khlaimani. Bo tini tamoni bagwi haimani? Bo tini haimani karon khe mane bo bini yang area o mane bini borok jekunu kaisa student wngwi tongkha ba abo jekunu jesmani abo hai ta mane chubachu abo. Mane bo abo hai borokno mane utsaho rwo. Abo mane kok bai sana rwngya. Abo hai ta. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe Prothom. Kami khe? Kami khe Jomudar.